عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس ديالنا اليوم هو لاكور دو بارتيسيب باسي، وهنا كنهضروا على لي طون كومبوزي. بوزي كنستعملوا لوكسيليير اتر و افوار. نبداو على بركة الله بلوكسيليير افوار. افوار هنايا ما كيتاكورداش. نعطيو ان اكزومبل الا شونتي، هنا ما كاينش لاكور. دوزيام اكزومبل il avait chanté، ما زدناش واحد الاس. عندنا بصفه عامه ان لو كومبليمون دوبجي ديريكت كيكون ورا لو فيرب، يعني في لا فراز اللي كتكون نورمال، يعني كيكون عندنا لو فيرب عاد لو كومبليمون. باغ اكزومبل j'ai vu cette émission. لو كومبليمون هنايا دوبجي ديريكت émission. والاكزومبل اما بالنسبه للاكزومبل الثاني il a cherché ses notes، هنا سي نوت هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت، هنا كي لورد نورمال. هنا لو فيرب vu j'ai vu، هنايا سي ان فيرب ترانسيتيف ديريكت لحقاش جا وراه لو كومبليمون دوبجي ديريكت. ا شيرشي حتى هي فيرب ترانسيتيف ديريكت حقاش ورا لو فيرب كاين لو كومبليمون دوبجي ديريكت اللي هو سي نوت. دونك في هاد الحاله راه ما كاينش لاكور، يعني لو فيرب غيبقى سون اكور. ندوزو الحاله الثانيه اللي هي فاش كيكون لو كومبليمون سابق لو فيرب. وهنايا في هاد الحاله غادي ناخدو باغ اكزومبل l'émission que j'ai vue. هنايا le complément سابق le verbe. Donc le complément d'objet direct هي l'émission. دوزو l'exemple الثاني elle les a jetés. هنا le verbe غيتاكوردا لحقاش هنا لو كومبليمون ما جاش ورا لو فيرب، هنا لو كومبليمون جا قبل لو فيرب، يعني في هذه الحاله ممكن اكورديو لو فيرب. بيان اكزومبل اللي خدا لينا لو بارتيسيب باسي خدا لينا الاو لحقاش لو كومبليمون قبل من لو فيرب، وهنا لو كومبليمون ليميسيون سي ان نون فيمينا. وبالنسبه لو دوزيام اكزومبل il les a jetés، هنايا عندنا لو كومبليمون قبل من لو فيرب اللي هو pronom de complément d'objet direct اللي هو لي. دونك هنا لو بارتيسيب باسي غياخد لينا او والاس. دابا غادي ندوزو فاش كيكون لينا لو كومبليمون d'objet direct placé devant avoir باش نثبتو المعلومه. باغ اكزومبل j'ai vu Marie et John، je les a vus. دونك هنا خدات لينا لاكورد لحقاش عندنا واحد لو برونون دو سي او دي. exemple quelle robe as-tu acheté. deuxième exercice quelle robe as-tu acheté. هنا عندنا le complément d'objet direct اللي هو robe، c'est un nom féminin singulier. donc le verbe غيتاكوردا وغياخد لينا le e. pour la troisième exemple combien de livres as-tu lu. donc هنا les livres غيتاكوردا لينا لحقاش les livres un nom masculin pluriel. دابا ندوزو l'exemple آخر la maison que nous avons vendue. هنا c'est une phrase relative avec que. donc هنا le verbe le participe passé هو vendu. هنا غيتاكوردا لحقاش لو كومبليمون كيف ما قلنا سابق لو فيرب، وهنا لو كومبليمون هي لا ميزون
c'est un nom féminin singulier. دابا غادي ندوزو l'auxiliaire être ونشوفوا واش غيتاكوردا ولا لا. بالنسبه l'auxiliaire être هو كيتاكوردا لينا. ناخدو ان exemple. Elle est tombée. Donc هنا le verbe تاكوردا لينا خدا لينا le e اللي راجع على elle. ولكن هنا attention بالنسبه les verbes pronominaux كاين واحد التغيير. Le participe passé s'accorde avec le complément direct si celui-ci est placé devant le verbe. D'abord, نشوفوا le verbe pronominaux. Pour trouver le complément direct, remplacez le verbe pronominal par le même verbe transitif conjugué avec avoir. ناخدو un exemple. Elles se sont vues. La question les rendiro. Elles ont vu qui? Donc la réponse elle-même représentée par ce. Donc في هذه الحالة ce c'est un complément d'objet direct. إذن le verbe غادي يتأكوردا. Il y a un accord. دابا ندوزو l'exemple آخر اللي هو elles se sont téléphonées. هنا la question elles ont téléphoné à qui? La réponse à elles-mêmes. Ce c'est un complément indirect. Il n'a pas d'accord. Pronominaux. Si le verbe pronominal a un complément d'objet, autre que le pronom réfléchi, le pronom réfléchi est alors indirect. نوضحوا أكثر par les exemples. Elle s'est lavé le visage. La question, elle a lavé quoi? La réponse, le visage. Le visage, c'est un complément direct. C'est complément indirect. Il n'a pas d'accord. Exemple آخر. Nous nous sommes serrés la main. La question هنايا. Nous avons serré quoi? La réponse, la main. C'est un complément direct. Nous, complément indirect. إذن في هذه الحالة ما كانش l'accord. Verbe essentiellement pronominaux et à son passif. Le participe passé s'accorde toujours avec le sujet du verbe. Donc نخصنا نتابعو le sujet du verbe. شوفوا واش singulier, pluriel, féminin ou la masculine. هنا غادي ناخدو des exemples. نتابعو هاد les exemples تفكروا مزيان. عندنا les verbes pronominaux pas d'accord avec les verbes suivants. يعني فاش كيكون واحد le verbe تابع داك le verbe يعني ما غيكونش عندنا واحد l'accord. Par exemple, se plaire, se déplaire, se complaire, se rire, se faire et se laisser suivi d'un infinitif.
le résumé. بالنسبة l'auxiliaire avoir ما كاينش l'accord إلا في واحد الحالة فاش كيكون le complément d'objet direct est placé devant يعني قبل le verbe donc هنا غيكون l'accord أو بالنسبة هذاك le complément d'objet direct ممكن يكون un pronom question avec quel ou la question avec combien de ou la phrase relative avec que. بالنسبة l'auxiliaire être كاين l'accord mais attention aux verbes pronominaux يعني خصكم تردوا البال بزاف مع les verbes pronominaux. Par exemple, réfléchis et réciproque. Pas d'accord si ce est indirect. Par exemple, elles se sont parlé. Parler. Parler. Parler à qui? Ce. C'est un complément indirect. فاش كيكون عندنا se plaît, sourire, se faire, se laisser plus l'infinitif